Evo ništa, samo još sada dimnjak stavim gore. Dimnjak je opale, da? Sturu mi sve gore, da. A unutra se vidi? Pukotina. S vanjske strane nije tako loše, ali unutra je katastrofa. A gore? Isto? Jel ti drago kaj smo došli? Mlinka, nemoj mi da tera suze do oči. Bilo je i vrijeme da ste navratili. Tako je, da, ali u svakom slučaju jedna prekrasna gesta da vas vidim. Ovo je sad jedna gesta koja se ne može zaboraviti, svaka vam čast. Lakše bu prebroditi ovo sve. Tako je, puno vam hvala, evo. Najgore je prošlo. Jedna situacija koja mi zbilja vraća osmijeh na lice i vjeru u daljnji život, ajde. Pogotovo, evo, gospoda iz Dinama, evo, nema predaje. Tu su moji Dinamovci, hvala Bogu, evo. Mi se nikad nismo predavali. Nikada, tako je. A tako smo generacija. Tako je, to je to. I nema, najljepša vam hvala, dečki, svaka čast. Samo nemoj se plakati. Nemoj se plakati, nema šanse. Jer ovo je sretan dan, a ne bumo sad smijeti. Da.